Ya, ini siap-siap mau berangkat melayat. Ada ibu teman kita meninggal. Nah, sebelum melayat, kita harus benar-benar mengikuti protokol kesehatan. Jangan lupa yang pertama pakai masker ya. Jadi ini masker penting sekali untuk melindungi diri kita. Nah, selain itu saya selalu membawa si kecil mungil ini, Rosepara eucalyptus. Ini adalah minyak esensial murni dari minyak kayu putih ya. Ini bagus sekali untuk digunakan, digosokkan di masker. Nah, jadi sebelum berangkat saya gosokkan di masker. Nah, selain itu juga tumpahkan, kemudian gosok-gosok, dihirup, aromanya sangat luar biasa. Ini minyak kayu putih yang minyak esensial murni ya. Nah, jadi harus pakai masker sebelum kita berangkat, dan selalu siapkan ini ya. Nah, ini adalah sahabat setia saya, si kecil mungil, praktis ditaruh di kantong, jadi setiap saat kita hirup. Nah, jadi tidak ada salahnya kita melindungi diri kita agar aman dari virus corona yang sekarang sedang merebaknya. Jadi biar kita merasa aman, nyaman bepergian. Oke, saya berangkat dulu untuk melayani.